Tervetuloa, Marina. Lupaatko käsi liikkuvista? Kus kantis liian maailman? Tallinnassa. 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 Mä tekin, että Oskari. Aga millega te rabasite? Te ütlesite, et tehke seda, mille ma ise ütlesin, et tahaks teha. Ei, ma lihtsalt pakkusin endale võimaluse. Nad ise valisid teema ja kuidas nad seda teevad. Kuidas noortel inimestel seda huvi hoida, vahetav välkipuga seda kõrani? Ma arvan, et tegelikult nendel see huvi kindlasti on. Lihtsalt võimalus peab olema. Ja inimene, kes toetab. Kõigil on ju võimalus. Mis kõik teed? Ma ei tea. Ma tean. Lõpetaja sõna siin. Palun, siin on teile täna kõige, et siin tuleb kaugelt.